Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta ras sikataken bujur man Dibata i bas Jesus Kristus. Erkiteken lias ate ras perkuah ateNa, enggo kita itaruhkenNa bengket ku bas berngi si peduaken i bas Pekan Kebaktin Keluarga GBKP tahun 2021 enda. I bas berngi enda kita ipersingeti gelahna tetap ngasup mediate kerna hubungenta selaku orang tua ras anak-anakta, mediate kerna pendidiken anak-anak si i bas jabunta. Man bandu kemahen Tuhan si mbabai kebaktin enda itaruhken kami kam alu pertoton, gelah ngasup kam nuriken kerna kebenaren ras sura-sura Dibata. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, Kam Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas pengarak-ngarakNdu ras pengkawalindu kegeluhen kami, bage pe aktivitas dahin si dahiken kami, mulaiken erpagi-pagi nari, ciger seh ku berngi wari enda pe, tetap ialoken kami kejuah-juahen si reh Tuhan nari. Bapa si ni Surga, enggo ka kami banci pulung i tengah-tengah jabu kami, i bas bengketi kebaktin Pekan Keluarga berngi si peduaken enda. Enda pe mindo kami, Tuhan, gelah Tuhan tetap si masu-masu dingen si engkawali kami. Pedauh kerina si la mehuli, Bapa, i bas kami ngikuti kebaktin enda, segelah kebaktin enda banci kerina dalan mehuli. Pasu-pasundu pe serayan kami si enggo ipakekenndu bas berngi enda, Tuhan. Demindu ia alu kuasandu, gelah tetap ukurna nehken sura-surandu nandangi kami kerina ngawan perpulungenndu. Berendu gegeh, pengasupen, bage pe kesehaten nandangi pertua kami, gelah ia pe la biar-biaren nehken katandu man kami kerina perpulungenndu. Enda me pengarapen kami, Bapa, ibenaken kami kebaktin keluarga berngi si peduaken enda, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 367, siendeken kari bagin si pemena ras si peduaken. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu-jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si ngkelengi kerina jabunta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita njagai kebadian jabunta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ajarkenlah e man anakndu, persingetilah rusur subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Erpalasken Ulangen 6 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda mari radu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-enden 124 ayat 3. Meriah kal iakap orang tua, adi anakna ngikut ajari. Ukur si mesui lupa, mila turuken lagu anak e. Senanglah e Tuhan si perkuah, nembaki rusur ras dahinna e. Pasu-pasu Tuhan daten tua, je malem-malem ukurna e. Masuk kita ku bas responsoria pujin kerna perbahanen Dibata, erpalasken Masmur 100 ayat 1 seh 4. Ersuraklah man Tuhan, o pertibi kerina. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Ola lupa maka Tuhan e kap Dibata, Ia si nempa kita, e maka si kerajangenNa nge kita. Kita kap bangsaNa, kita kap rarasenNa. Erbenterlah ku bas pintu gerbangNa alu ende-enden pengataken bujur, ku bas kesaina alu pujin-pujin, katakenlah bujur man baNa dingen pujilah Ia. Terpujilah Dibatanta seh rasa lalap, dage mari kita rende sipuji Tuhan Dibatanta i bas Kitab Ende-enden 368 ayat 1 ras si peduaken. Sipuji Berkat kita ku bas responsoria pengakun keluarga i bas kinilangasupenna. Dibata mpersadaken sekalak dilaki ras diberu guna bengket ku bas jabu si badia si ipasu-pasuna. Alu pengarapen sikap jabu e janah guna ingan permuliaken Dibata. Uga kegeluhen jabu-jabu i bas jaman genduari enda? Selaku bapa, mekatep kami lenga ngasup jadi usihen i bas jabu, bage pe lenga ngasup mediate i bas mbabai kiniteken jabu. Selaku nande pe mekatep kurang mediate kami i bas mereken waktu guna jabu bage pe nehken pengajaren man anak-anak kami. Selaku anak, igejapken kami kurang waktu kami ercakap-cakap ras orang tua kami i rumah. Tempa sibuk rusur i bas dahin sekolah ras kegiatan-kegiatan si deban. O Tuhan, alemilah kami. Enggo ibegiken Dibata kerina pengakunta, Dibata rengena ate nandangi kalak si ngakuken kinilangasupenna dingen si nggit mpekena-kena lagu langkahna. Nina Dibata, "Bahan maka pusuhndu si getem cidahken atendu ceda, adi uisndu saja nge icaingkenndu la kap ias. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate, Ia persaber, janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, la kam iukumNa." Meriah ukurta i bas pergegeh si ibereken Dibata man banta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 248 ayat si peempatken, si njabuken bana. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh 10, 1 Johanes 3 ayat 1 seh 10. Iarapken kami, ogeken kam man banta kerinana i bas kam sekalak Moria nari. 1 Johanes 3 ayat 1 seh 10 bagenda katana, "Anak-anak Dibata, nehen uga kelengna ate Bapa man banta, bage belinna kekelengenNa man banta, seh maka kita igelari anak-anak Dibata. Janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak-anak Dibata, enda me sabapna maka doni si jahat enda la nandai kita, sabap doni la nandai Dibata. O kam kukelengi, kita enda gundari anak-anak Dibata, Tapi kuga kita pagi, langa ipetangkas man banta. Tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia, sebab siidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari, bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Kalak si erbahan dosa, ilanggarna pe perentah Dibata, sabap dosa e me ngelanggar perentah Dibata. Itehndu maka Kristus enggo reh ku doni enda guna ngangkut dosa manusia, janah Ia jine la erdosa. Jadi kerina kalak si nggeluh i bas persadan ras Kristus, lanai iteruskenna erbahan dosa, tapi si terus erbahan dosa, lenga idahna Kristus ntah pe lenga itandaina Ia. O anak-anakku, ula pelepas ise pe mabai kam papak. Kalak si ngelakoken si ngena ate Dibata, asalna i bas Dibata nari. Bali ras Kristus pe asalna i bas Dibata nari. Tapi kalak si terus erbahan dosa, ia sikerajangen Iblis kap. Sabap Iblis e erdosa mula-mula nari kin. Anak Dibata reh ku doni enda guna engkernepken pendahin Iblis. Ise si enggo jadi anak Dibata, la iteruskenna erbahan dosa, sabap biak Dibata lit i bas ia, janah erkiteken Dibata kap Bapana, lanai banci iteruskenna erbahan dosa. Enda me lainna anak-anak Dibata ras anak-anak Iblis. Ise si la ngelakoken si ngena ate Dibata, ntah pe la ikelengina seninana, ia labo anak Dibata. Bujur. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari radu ras kita ertoto. Seh me paksana Bapa iogeken kami kataNdu sebagai renungen i bas kami, keti pekan kebaktian keluarga i bas berngi si peduaken enda. Kam erkuasa i bas ingan enda, Kam erkuasa i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, bage pe Kam erkuasa nandangi kemahenNdu si la metunggung enda si pakekenNdu guna meritaken kerna kebenaren kataNdu. Urapi-urasi kami kerinana, gelah tuhu-tuhu kami banci mpermuliaken Tuhan i bas kami megiken kataNdu. Enda me pengarapen pemindon kami, reh kami bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken enda, si tersurat i bas Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 7, Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 7, iogeken kami man banta kerina. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh, pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Ma sibahan kin lebe rencana si megermet ope denga kita lawes ku bas peperangen? Reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinen menang. Kepentaren meganjangsa guna ieteh kalak longor, la lit belas-belas kalak bodoh tupung kalak melasken perkara-perkara si penting. Si bagenda me kata Dibata. Salom mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen. Salom. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken banci denga kita bengket ku bas berngi si peduaken enda, i bas kita masuk ku bas Pekan Kebaktin Keluarga. Tema umum si seh man banta i bas tahun enda e me kap nina jabu si mehuli erpalasken Pilipi 4 ayat 8 seh 9. Janah tema si seh man banta i bas berngi enda e me kap jabu si dem kepentaren ras pengertin. Jabu labo sekedar bangunen, ntah pe rumah fisik saja. Tapi jenda si igambarken jabu e me kap kegeluhen persekutuan keluarga, i ja i je lit bapa, nande ras anak. Guna ndatken si mehuli sebagai tema umum si seh man banta tahun enda, maka harus i je kepe lit erpalasken kata si nipeseh Salomo man banta, e me kap i bas ayat 3 ndai ikataken jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Jabu e harus ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Dua sejalan, dua sejoli si harus beriring i bas kita ndatken jabu si mehuli. Kepentaren ntah pe hikmat, e me rehna i bas Dibata nari, e maka arah si e pe kita harus erkemalangen mpermuliaken Dibata, enda me si ikataken i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7. Janah pengertin enda, labo sekedar kita hanya mengerti isi jabunta, uga kita mengerti bapa, uga kita mengerti nande, ntah pe sebalikna bage pe anak-anak. Tapi lebih asa si e, kita harus mengerti keberadanna, mengerti karakterna, mengerti, memahami segala kelebihan ras kekurangenna. E me sebagai pondasi i bas jabu, i bas rumah tangga. E maka selanjutna, adi enggo ipanteki rumah e, enggo ipajekken rumah e erpalasken kepentaren ras pengertin, kai nge dage si ban isina? Perabot kai nge dage si pake? Apakah enda peraboten si la meherga ntah pe sebagai rongsoken si pake i bas rumah si e? Tapi nina Kuan-kuanen 24, nina Raja Salomo i bas ayat 4, harus i je lit bilik-bilik si kuh, isi alu barang-barang si meherga ras mehuli. Barang-barang ntah pe peraboten i jenda, labo berbentuk fisik si lit i je, kulkas, TV, sopa, lemari lias, tah sidebanna, kerinana, alat-alat dapur. Tapi jenda ikataken, barang-barang ntah pe rongsoken enda, banci kataken kami, e me kap sombong, ego, ntah pe kata isak-isak, caci maki, merasa paling benar, merasa paling pintar, la peduli, la mere waktu man keluarga. Tapi Raja Salomo ngataken man banta, harus lit je barang-barang si meherga. Kai e? E me kap kita harus erkeleng ate. Kita harus mediate, lit senyum, lit bujur. Adi pernanden enggo nikapken nakan pangan man banta, perbapan anak harus ngataken bujur erkiteken enggo pesikapna. Bapa reh ku rumah harus ikataken bujur, erkiteken enggo ia hadir i bas rumah, i bas pendahin nari. Anak-anak hadir tepat waktu ku rumah, harus pe kita ngataken bujur nandangi anak-anakta. Kita harus bersyukur, bersemangat menikmati kai si enggo sibereken Dibata. E makana alu bage dage, adi jabu e, adi enda enggo menjadi bahan i bas kita, jadi perabot rumah tangganta, maka jabu e la sekedar ingan tading, la sekedar ingan medem, la sekedar ingan singgah. Tapi lebih asa si e, jabu e jadi ingan arih-arih, ingan curhat, ingan membangun karakter man pribadi demi pribadi, bapa nande ras anak-anak. Dan di sanalah tempat jabu e, tempat mengembangkan bakat dan talentanya. Janah i je ingan tempat untuk mengajar, erlajar ras diajar. Bagi ndai i bas Ulangen 6 ayat 7 invokasionta. Maka i je tempat ngajarken man anak-anakta. Ada tempat di situ adalah tempat bersenda gurau, bercengkrama. Ingan ermalem ate jabu e. Jabu e harus diciptaken menjadi sorga. Sebab i bas kita nggeluh perayakenta ninta erkiniteken e me kap sorga pagi si bereken Dibata anugerah Tuhan. Tapi i bas doni enda pe banci isidatken kita, terlebih i bas jabunta. Bagaimana kita menciptakan ada damai sukacita. Bapa lanai riahen akapna i kedo kopi, ngopi-ngopi. Nande lanai riahen akapna ngerumpi, ntah pe ke rumah teman, ercakap-cakap. Anak-anak tidak senang kongko-kongko dengan teman-temannya, dengan gengnya. Tetapi dia hadir ku rumah, ku jabunta. Erkiteken kai? Jabu e, jabu si maba kemalemen ate. Tempat di mana ada sukacita, Ada kemeriahan i je erkiteken kerina isi jabu, bapa nande ras anak bisa saling mengerti, saling memahami. E maka seterusna, i bas jaman si genduari, jaman milenial, jaman gadget, ditambah lagi genduari pandemi COVID-19, si kita isaranken isolasi, mengisolasi diri i bas kegeluhen rumah tangganta, la banci teman, e maka toko usaha pe melala itutup. I ja i jenda iciptaken kita menjadi malas. Malas gerak, istilah genduari mager. Lanai masa pandemi ula jumpa teman ninta. Tetapi i bas keadaan si bage rupana, i bas kita mengisolasi, i bas masa gadget, kebutuhan rumah tangga harus tetap berjalan. Anak sekolah, uang sekolahna harus man galaren, uang kuliahna harus man galaren, biaya kesehatan adi perlu harus dipenuhi. Biaya-biaya sosial, ibadahta, persembahanta harus terpenuhi. Uga menciptaken i bas keadaan si bagenda ndai. Males gerak, tetapi males tapi sukses. E maka lit sada pernyataan Bill Gates, sekalak si tersohor, kalak si bayak i Amerika ngatakenca bagenda, si kontroversial situhuna. Nina bagenda, "Carilah orang malas, carilah orang malas untuk mengerjakan pekerjaan sulit. Carilah orang malas, bukan orang rajin, tapi orang malas mengerjakan pekerjaan sulit, karena mereka akan mencari cara termudah untuk mengerjakan pekerjaan itu." Uga maksudna enda dengan perspektif berbeda. Malas tetapi menjadikan kita sukses. Adi kalak si kisat erdalan, e maka ciptakenna sepeda untuk mengayuh sepeda. Kalak si kisat ngayuh sepeda, dia ciptakan sepeda motor. Kalak si kisat nutu ku lesung, e maka iciptakenna mesin penggiling pagi. Jadi malas i jenda bukan berarti diam, duduk berpangku tangan, mengeluh karena keadaan. Tetapi berpikir bagaimana berkreasi, berinovasi, berimprovisasi menyikapi keadaan si lit genduari. E makana malas, bagi kata kami ndai, bukan hanya diam, tetapi bergerak. Karena kebutuhan kita tetap harus dituntut, harus lit. E makana i bas jenda, sidah genduari gia, ibadahta dengan pandemi COVID, la banci pulung i gereja. E maka isikapi live streaming, Zoom, sekolah, genduari daring, wisuda, la banci la anak enggo kuliah, selesai kuliahnya harus wisuda. E maka peran rektor digantikan oleh orang tua, menyematkan wisuda, tanda wisudanya. Anak-anak genduari kalak si erdahin la banci ku kantor. Bagaimana menyikapi? Kita harus bekerja dari rumah, WFH. Nce erdakan genduari banyak orang bersikap. Lanai kita antri ku bank, lit mobile banking. Lit banci Gojek, GoCar, si njemput kita ku rumah. Erbinaga, banci secara online, secara live. E maka enggo tercipta masakan rumahan, ntah pe pangan-pangan rumahan, kue rumahan si banci tercipta enda ndai. Enda ikataken i bas ayat 5, ndai Kuan-kuan 24 ayat 5, kalak penter lebihen asang kalak megegeh, pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Jadi tidak mengandalkan otot, tetapi harus memakaikan otak kita untuk menyikapi segala keberadaan kegeluhenta, untuk ndalani kegeluhenta ku masa depan. E makana i bas sada enda senina dingen turang, i bas wari enda igajarken kita. Kita harus jadi kalak pentar, janah pengertin. Tidak menyikapi keadaan geluhta, tidak menyesali keberadaan enda, tidak kucipen, mengeluh-mengeluh, protes dan protes i bas kegeluhen kehidupenta si genduari dengan keadaan ini. Adi nin kami si harusnya paling protes i bas kegeluhen enda, e me kap cicak. Cicak. Cicak nakanna rengit. Rengit si kabang, cicak la lit kabengna. Tapi uga ia, cicak-cicak di dinding datang seekor nyamuk, ap tangkapna. Yang datang adalah nyamuk menghampiri cicak. Bage keleng ate Dibata menyikapi bas kerina kebutuhen geluhta. Tuhan cukupken dengan kerina keadaan e. Adi cicak pe ipasu-pasu Tuhan, ikelola Tuhan, imanage Tuhan. Apai denga kita sebagai anak-anak Dibata, erpalasken pengogenta ndai 1 Johanes 3 ayat 1 seh 10. Kita anak-anak Dibata, si enggo ijadiken jadi anak Dibata. Jadi budak iangkatken jadi anak raja. Si kita tidak berharga jadi berharga. Tetapi cicak pun tidak hanya diam, tetapi dia juga bergerak, melihat keadaan, i ja i je lit kerina panganna. E maka kita i bas kegeluhenta i bas paksa genduari enda pe, kita tidak hanya berpangku tangan diam, tetapi arah kepentaren pengertin si ibereken Dibata man banta, kita harus tetap bekerja, berjalan, mensyukuri, tutus i bas ndahiken kerina dahin, alu bage ada semangat sukacita, terusus i bas ngepkep jabunta, gelah jabu-jabunta ndai, jabu-jabu jadi jabu-jabu si mehuli, si je lit kedamen sukacita, me nge perayakenta i bas kegeluhenta. Jadi, bagenda me senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas berngi enda, mari dage kita menciptaken jabunta menjadi jabu si jadi sorga kemalemen ate, i ja bapa nande anak-anak mengayak ia hadir guna reh ku bas jabunta. Sitotoken enda, la saja sitotoken, tapi pe terus harus silakoken i bas kegeluhenta. Bujur ras mejuah-juah, mari radu ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas kata si enggo ioge kami, iorati kami. Pasu-pasu kata enda, guna banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. Gelah jabu-jabu kami, jabu-jabu si dem alu kepentaren ras pengertin, jabu-jabu kami si dem kemalemen ate, alu bage meriah ukur bapa nande ras anak-anak, guna banci kami hadir i bas jabu kami, i bas kami membangun karakter spiritualitas kami, i bas kami mempermuliaken Tuhan. Enda me pengarapen, enda me pemindon kami, iampeken kami i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta sekalak-sekalak alu ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari dikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam. Semepaksana kita nehken persembahen. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta, e me kap Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung si endesken persembahen, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 15 ayat 1 ras si peduaken. Mari radu ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, i bas Kam enggo masu-masu mereken kerina si lit guna kebutuhen kami. E maka i bas paksa enda Tuhan, enggo iendesken kami ka sada bagin sebagai persembahen kami. Jujuri pasu-pasu persembahen enda, guna jadi persembahen si merim, si mulia, si mpermuliaken Tuhan. Bage pe kerina bapa Tantan si ngaturken perduiten enda, ikuasaindu guna tetap mbiar, dingen makeken, gunaken, ngaturken perduiten enda alu mehuli. Si tading i bas kami ajarindu, guna erbeluhna kami makekenca bagi arusna bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, erpalasken kata ndai si enggo iorati kami, ajari kami terus orang tua, guna banci tetap jadi usihen nandangi anak-anak, nandangi isi jabu, si mereken pengajaren si payo nandangi anak-anak, si membangun spiritualitasna, si njadiken kami orang tua si maba dame, si maba keriahen ukur, sehingga anak-anak merasa aman dan nyaman bersama kami orang tua i bas jabu kami. Gelah alu bage pe Tuhan, anak-anak kami pe banci mereken waktu guna hadir ku rumah guna kami ercakap-cakap, anak ras orang tua. Gelah alu bage Tuhan, malem ate kami ngidah perkembangan pertumbuhan anak-anak si mbiar man Tuhan. Janah jabu kami pe banci jadi jabu usihen si tetap i bas kuasa Kesah Si Badia. Enda me pengarapen kami, Bapa, janah i bas wari pepagi bengketi kami ka Pekan Kebaktian Keluarga berngi si peteluken e pe jujuri pasu-pasu guna banci kami kerina hadir i bas kami megiken kerna kataNdu, guna kami banci ndalani kegeluhen kami, ndalani jabu-jabu kami, jabu-jabu si mbiar, si ersukuten tetap man Tuhan. KemahenNdu si nipakekenNdu i bas mbabai ibadah i bas berngi si peteluken pe jujuri pasu-pasu, guna ia pe banci tetap beluh nuriken kerna kebenaren kataNdu. Man kerina perpulungen kami i jenda sada persada, Bapa, ietehndu kai pergumulen kami sada persada. Si sakit, Bapa, Tuhan pepalemsa, Tuhan sembuhken. Si monce-once kinitekenna, Bapa, petetaplah. Si mungkin si lit erceda ate, Bapa, Kam si mereken penghiburen nandang ia. Si kurang pengarapenna, Bapa, Tuhan si meyakinken maka Tuhan si njayam, si ngkuasai i bas kerina perdalanen kegeluhen alu bage tetap pusuhna, tetap pengarapenna nandangi Tuhan. Si medanggel geluhna, Bapa, Tuhan jamah, si kote pe, Bapa, Tuhan angkatken, gelah alu bage Tuhan tetap idahna uga keleng ate Tuhan i bas ndalani kegeluhen enda. Alu bage semangat kami tetap i bas kami menikmati sukacita si ibereken Tuhan. Si mungkin lit petembil i bas jabu, Tuhan hadir guna banci pengangkan bapa nande ras anak-anak kerinana. Gelah alu bage, Bapa, ula tercurna gelar Tuhan i bas jabu-jabu kami. Amin pe banci terjadi rubat, tapi ula rubati. Gelah alu bage Tuhan, kami la menjadi bagin si man arihenken, si man cakapenken. Erkiteken kami si enggo ikuasai Tuhan, kami anak-anak Dibata. Gelah alu bage Bapa, i bas kerina dampar geluh kami, banci kami mpermuliaken Tuhan. Bapa, pasu-pasu setiap pribadi-pribadi kami, keluarga-keluarga kami, gelah dem kesehaten, usaha pendahin pe jujuri pasu-pasu, gelah arah e pe Tuhan maler pasu-pasuNdu igejapken kami i bas kegeluhen kami. Runggun enda Bapa i bas kerina pelayanan ras programen kerja pe Tuhan jujuri pasu-pasu, gelah kehadiren gereja, kehadiren runggun enda membawa keyakinan, membawa kemantepen nandangi kerina jemaat Tuhan, bahwa gereja hadir memberi pengharapan, memberi keyakinan i bas uga Tuhan jujuri masu-masu setiap pribadi-pribadi, keluarga-keluarga si erkemalangen nandangi Tuhan. Enda me pengarapen kami, Bapa, janah jujuri kerina i bas kerina dampar geluh kami, terkhusus i bas kami mentasi berngi enda, gelah badeh pertunduh kami, taruhken kami ku bas wari pepagi i bas nerusi kerina tugas tanggung jawab si ngendeskenNdu man kami. Enda me pengarapen pemindon kami, endesken kami i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata kap ulu kepentaren. Erpadan kami, Tuhan, mindo kepentaren bas Kam nari, ipakeken kami guna kiniulin jabu kami. Kepentaren Dibata mahanca kerina anggota jabu ndatken pengertin. Erpadan kami, Tuhan, datken pengertin pemereNdu gelah sikap jabu kami. Sipuji Tuhan sekali nari si enggo mereken kepentaren ras pengertin ku bas geluhta, erpalasken Kitab Ende-enden GBKP nomor 290 ayat 1 ras si peduaken. Maka siujungi kebaktinta enda alu ras kita melasken pertoton Tuhan, alu ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bage ndalami kami salah kalak tempa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangenlah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tole kami reh ngataken bujur man baNdu Tuhan, tuhu-tuhu igejapken kami bekas penemanindu ras pengkawalindu. Ibadah kebaktin pekan keluarga berngi si peduaken enda enggo banci iujungi kami. KataNdu pe enggo ibegiken kami Bapa, pasu-pasuNdu kataNdu, gelah kataNdu e banci jadi ciken i bas kegeluhen kami. Ertoto khusus kami man baNdu, nandangi serayanNdu pertua kami, si enggo naburken firmanNdu nandangi kami. Kam si ndemia alu kuasaNdu Bapa, pasu-pasuNdu kesehatenna ras isi jabuna kerinana, segelah tetap ia ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan, bage pe ndahiken dahin si enggo iendesken Tuhan man bana. Enda pengarapen kami Bapa, sirang mulih pe kami i bas ingan enda nari, Tuhan si jaga kawali kami, seh ku jabu kami sekalak-sekalak. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.